Ahakoa pēhea te whakatau e pā ana ki te hāmene e iri tonu mai rā ki runga i a Tame Iti me ōna hoa whakatuaki tokotoru, te āhua nei ka hoki tonu atu te take nei ki te kōti. E whakatikatika ana a Iti me ētahi atu o Tūhoe ki te hāmene i te Karauna, me te whakapono hoki o tētahi o ngā mātanga ture o te motu, he mea tika kia hāmenetia te Karauna e Iti mā. Anei te pūrongo a Ngāhuia Wade. Ko ēnei mahi i Ruātoki te take e whai whakaaro ana a Tame Iti mā ki te pakanga ki te Karauna. Kai muri a Tūhoe nā iwi, te iwi a Tūhoe me nā hapū tēnei kaupapa nā runa i te te ture whakatumatuma, te whakaeketana ki roto o Ruātoki. E ai ki tētahi mātanga ture o Te Whare Wānanga o Tāmaki Makaurau a Bill Hodge, haria ki te kōti, kai reira pea he hua mō rātou. You could have, for example, if you had a bus, if you had a lot of children, and someone stopped the bus and they prevented the children from getting off the bus, those children could be wrongfully detained, falsely imprisoned on the bus. That's just an example. Ki te whai te iwi o Tūhoe i tēnei take, me whai whakaaro ki te kaipīkau, ngā kaipīkau rānei i te kēhi. Nō te mea kāre e taea e tētahi iwi tētahi take pēnei te hari ki te kōti, ka taea anake e te tangata, ētahi tāngata rānei. So what the iwi or what the organization should be looking at is a nominal plaintiff who is someone who was incarcerated, held, detained, locked up, but there were no charges brought against them, certainly no convictions brought against them because that makes it lawful. Ā, kei te kōrero tonu a Te Mārua, a Ngāi Tūhoe mō tērā take. Heoi kai te tiro whakamua te kaiwhiriwhiri i ngā take raupatu a te iwi mō tēnei wā. Ko te kaupapa nui kē kai moe i a Ngāi Tūhoe i tēnei tau nā, ā, ko ana take raupatu, ā, ki te whakatatū i ērā ki te Karauna, ki te hohou i ērā. Ā, ana i taua wā nā, kai konei e, e, e whakaaro ana, e tiro hurihana ana nā, me aha rā i te tau e tū mai nei, nē, ki te taha i ēnei whakapae. E ai anō ki a Bill Hodge, ko te tangata, ngā tāngata pai rānei ki te whakaingoa i tēnei kēhi, tuatahi, ko ērā i Ruātoki i mauria mō te kore noa iho, tuarua, rātou kāre i whiua e te ture. Ngāhuia Wade, Te Karere.